Ngai na shaga mying gaw Yesu nan hte maren labya doi nan nga re. Awa gaw Moi Bum 30 buga na re. Hpung up sa rai sai i, ya gaw pyi n lu shamu ai ram rai sai. Awa asak 70 jan sai, ya yup ra kaw rai nga ai. Ngai kasha Mala mahtang rai nga ai. Htoi shingni ngu ai shamying nna galaw ya, 10 ning hpring nna 11 ning de shang sai hku re. Htoi shingni kaw gaw shara shagu na ma ni du ai i, Muse na ma ni gaw shau ai daram rai nga ai. Shawng nnan e, chyi mi tsun tam yu hku re, ndai ma tsang masum hpye da, ndai wa gaw sa ja na, namtau, kahtaw seng naw, ndai wa gaw, Manchyan kaw na re, labya kasha re, ya ndai wa gaw namtau, Shabup gawng hka kaw na re, ya ndai wa gaw, Dumhkan kaw na ye, ndai wa, Dumhkan kaw na, Myu Htoi San Awng re, ya ndai wa gaw, Stepping, Namjarap, ndai wa gaw, Sinli bum kaw na rai nga ai gawng gaw, ya ndai wa gaw Pangsai, ndai wa Dumhkan, ndai wa gaw Galeng na magam gun hpung up kasha rai nga ai, Seng Hpung rai nga ai, Maran Seng Hpung, ya ndai wa gaw Jelan Namti de na re, ndai wa mung, Tau Zawng ngat ra ai maru rai nga ai, i ndai wa mung Namjarap, Manlun buga de na re, ya ndai wa gaw Maw Tawng kaw na rai nga ai, i shi gaw, ndai gaw yup na htu de hkat ai wa rai nga ai, ndai Mahtu San Li Awng Bung Di ngu wa rai nga ai. Ya ndai wa gaw Galeng kaw na re ai timung, hpaji sharin gaw mung baw kaw re, ndai wa mung hkum ga ai kaya rai nga ai. Ya shi hpe gaw anhte Dumhkan ni mung sasana galaw i, ngai sara hku na mung mai byin ram karum nna, ndai wa gaw kaya sasana, palawng sasana ni mai tai wa ai ma re, ya she 12 ning naw rai nga ai, Dumhkan kaw na re, ndai wa gaw Namgut kaw na re, Namgut kaw na Zau San Awng nga re. Chyeju hpa sai, ya ndai tingse dum ai, ndai maga de na gaw, ndai Mazau San Awng re n hkum masha, shi chyadui mi gaw, Loi Hkang kaw na rai nga ai, ya shi wa ni gaw, Muse buga kaw i ndai mung, Htoi shingni kaw sa nga ai, Htoi shingni kaw kaji tan manga ram kaw na sa nga ai, ma rai nga ai, ya Muse buga kaw shi gaw, lit dum ai i bat shagu, shi woi awn taw sai hku re, ma ni ya ndai na du ai ni gaw asak 17 a lawu ni rai nga ai.